Estoy cambiando los retenes del eje trasero de la barra de torsión del Peugeot 306. Lo primero que tenemos que hacer es levantar el auto con un cricket. Yo tengo ahí el cricket con un taco de madera, levantarlo del eje, ¿sí? Para que estén las dos ruedas suspendidas. Se ve que está suspendida acá también, ¿sí? Una vez que está suspendida, siempre seguridad, tenerlo con caballetes puestos. Allá tengo un cricket, acá tengo un caballete. Aflojamos la rueda. Ahora estoy viendo por qué motivo el eje me hacía ruido. Yo sentía que me hacía ruido de por acá, no sabía bien exactamente dónde venía. Así que me puse a revisar a ver si tenía los bujes del eje, del eje de la barra de torsión. Se saca este tornillo Allen que está acá, se saca con no sé qué medida Allen es, pero bueno, se saca. Yo ya lo tengo flojo porque ya lo saqué recién. Luego con un tornillo métrica de 12 lo van a meter acá y lo van a enroscar. Lo enroscan hasta que esto empieza a despegarse. Cuesta bastante. Una vez que se despega, como ven acá, yo ya esto lo limpié porque está todo limpio. Esto no tiene nada. Y esto es metal contra metal. Perdón, es metal contra metal. O sea, es imposible que esto no esté haciendo ruido. Entonces conseguí barato, muy barato, el juego de retenes. Que esta gomita negra va acá, en este lugar. Y este va a ir haciendo como de retén de toda la pieza, ¿sí? Se supone que con esto no voy a tener más ruido. Pero bueno, veremos. Ya saqué el Allen costó un poco porque estaba muy oxidado. Y salió la barra esta completa junto con este bracito, ¿sí? Para sacarlo, intenté ponerle, ven que acá tiene una rosca. Intenté poner la rosca acá, pero como esto estaba tan agarrado, esto ya lo limpié, ¿no? Esto estaba todo engrasado. Como estaba tan agarrado esto acá, directamente como ya tenía el otro lado suelto, que lo tengo sin la rueda, le fui pegando de aquel lado a la barra, de aquella punta, y esto salió para acá, ¿sí? Salió de acá para mi lado, digamos. No costó tanto, fue bastante sencillo, porque son dos tornillos, pero bueno, como tiene mucha tierra, mucho óxido, y hace años que no se desarma, cuesta un poquito. Ahora lo que queda hacer, miren para que vean lo que tenía. Estaba todo roto, este buje. Y acá le pusieron un retén que no iba. Esto no es original. Yo lo llevé a todo ejes o a BQ ejes. No le pusieron lo que iba. Lo que realmente va es este buje y este retén, que evita que te entre tierra y todo. Yo ya le estuve pegando una limpieza acá. Tiene un poco de suciedad adentro, pero bueno, esto después hay que llevarlo a engrasar. En definitiva, hay que colocar en este lugar, acá, y en este lugar. Ahora lo coloco y vuelvo a mostrarles cómo va. Lo que de la siguiente forma, o sea, se pasa el buje ese a través de toda la barra y también, es el retén y este es el buje. Se coloca, digamos, con la parte que tiene una especie de ángulo para el lado de adentro, para el lado que va a entrar adentro del eje, y este retén queda de esta forma. Ahora hay que volver a colocar la barra en el lugar donde estaba, limpiar un poco y ya el trabajo estaría terminado. Entonces bueno, vamos metiendo la barra, nos fijamos que quede alineado este orificio con y acá que entre bien, sin lastimar la gomita. Y algo así ya estaría casi el trabajo terminado. Ahora le damos unos golpecitos para que entre del todo. Nos fijamos que esté alineado. Yo por las dudas le puse WD-40 y lo limpié un poco porque tenía óxido. Y le puse un poquito de grasa de litio
como para que el buje entre sin lastimarse, pero eso sería todo. Ahora rearmar y ya estaría listo. Supone que esto va colocado así, yo ya lo tengo engrasado. Y ahora esto va en este lugar. Una vez que pusimos los retenes, los llevamos al lugar, le pegamos con algún tubo o algo similar, un par de golpecitos con un martillo. Ponemos el tornillo y ya está rearmado otra vez, es así de simple. Mirá lo que te ponen los de BQ ejes o lo de todo ejes. Acá hay un pedazo del retén original, del buje original. Esto es cinta, esto está hecho con cinta de aislar. Este es otro pedazo de cinta. Y ese es un buje o un retén que no es el original. Y acá otro pedazo de cinta. Por eso abaratan tanto costos, porque ponen piezas que no son, cosas rotas.